Vælkomin til enn ein vlogg. Og hesin vloggurin fer at snúgva seg um triðja umfar fyri tað allarmesta, men sjálvfylgiliga hyggja vit eitt sindur aftur á undanfarna umfar og geva so okkara boð um hvussu vit vænta at tað fer at ganga í triðja umfar. Fyrsti dystur, sum vit ummæla, tað er dysturin í Gundadali millum B36 og Skála. Eftir mínum tykki størsti favoritturin hetta umfarið, tað er B36. Á manningarsíðuni eru teir blivnir munandi, munandi sterkari eftir mínum tykki framvegis. Har teir møta einum Skálaliði, sum hava mist nógv og gott fólk. So at her er eingin ivi um, hvat tippingin verður. Tað er eitt greitt 1-tal. Og B36 kemur til henda dystin her. Teir hava spælt tveir dystir frammanundan. Tann torførasti var jú í Klaksvík, har teir vinna 2-0 móti Klaksvíkingum, og so høvdu teir AB á vitjan í Gundadali og vinna so eisini 3-0 har. Og einki mál er farið ígjøgnum hjá teimum higartil. Og um Skála fer at megna at skora mál, ja, tað veldst um, ivasamt, men B36 fer í hvussu er at fáa nøkur mál fleiri enn Skála. Fyri at venda aftur til Skála kanska, tað er kanska eitt sindur tungt hjá teimum í ár. Tí Skála hevur jú verið ein partur av bestu deildini í fleiri ár. Og klárar seg væl. Og vit minnast eisini frá longur aftur í tíðina, tá spældu teir við um FM-heitið eisini. So at teir hava prøvað at vera líka sum í toppinum eisini, men í ár trúgvi eg at teir skulu hugsa eitt lítið sindur meir um at yvirliva í deildini, og av góðum grundum. Jákup Johansen er farin, Ari er vekk, Jákup Jakobsen er vekk, Fróði er givin, onkrir skaðar eru, og tað sum kanska er komið í staðin er, í mun til tað sum er farið, ikki líka gott, og tað skuldi, ja, tað skuldi verið undarligt, um tað var. Men Skála innstillar seg væl uppá, at í ár er tað eitt yvirlivilsár í bestu deildini. So har er einki ivast í, at tippingin, tað verður eitt greitt 1-tal. Fara vit til næsta dystin, og næsti dystur, tað er tann, sum byrjar hetta umfarið. Fríggjakvøldið klokkan 19, tá er tað Víkingur og NSÍ, sum bresta saman í Sarpugerði. Var inni á Sona appini ella tippingini her, og her síggi eg til mítt yvirraskilsi, kann man siga, at í hvussu so er fyrr í dag, nú taka vit upp, er tað hósdagur, tá var NSÍ favorittur móti Víkingi í Gøtu. So sjálvfylgiliga, so møguligur sum eg eri, so tippaði eg so eitt 1-tal. Altso at Víkingur vinnur dystin, og tað haldi eg fast við framvegis. Eg trúgvi, at Víkingaleikararnir hava tað fleiri royndir enn Runavíkingarnir hava. Runavíkingarnir hava faktiskt eitt forholdsvis ungt lið, ungan miðalaldur. Og kanska ikki teir somu profilarnir, sum eru á Víkingaliðnum. Mest er tað, sum vit hava hoyrt talan um higartil í ár, tað er kanska teir yngru spælararnir, serliga kanska Aron Knudsen, fingið góð skotsmál í hesi fyrstu tveimum dystunum, hann hevur spælt. Og tú veit tað, og hyggja teir á Víkingaliðið, viss vit taka miðvøll hjá Víkingi, har er Gunnar, Sølvi, tú veit tað. Altso, meira royndir spælarar, sum eru har, og Sislovic er eisini komin til frá B36, og sær út til at hava fingið eina ok byrjan í Víkingi. Men eg haldi uppá at, ella eg trúgvi uppá, at Víkingur vinnur dystin. Men hetta er ein, sum útgangspunkt er ógvuliga javnur, og javnleikar eru jú helst á vegnum, og vinna Runavíkingar, ja, tað er ikki nakað yvirraskilsi yvirhøvur, men eg seti mínar pengar uppá Víking fríggjakvøldið, og vænti faktiskt eisini, at tað verður rímiliga nógv fólk til dystin her, ja. Tí eg tykki, at fólk, aftan á alt hetta her koronahallóið her, tey vilja sleppa út, tey vilja sleppa at møta øðrum menniskjum enn bara ganga heim í túninum og mala og snakka býtt og snakka við hønurnar og alt hetta her. Tað verður strævið í longdini, so at tað kann gott blíva ein av teimum góðu dystunum. Eg veit frá royndum fyrr, ella hvat teir hava sagt í Gøtu, at fríggjadagsdystirnir, tað vóru teir, sum góvu mest av sær, tá vit hugsa um pengar. Og tað søgdu einki um, hvussu tað gekk við stigunum, men fríggjakvøldið havi eg tippað, at Víkingur vinnur, men øgiliga, øgiliga tættur dystur, altso, áðrenn hann fer í gongd. Vit vita ikki, hvussu tað útviklar seg tað heila. Men hann, sum sagt, hann byrjar klokkan 7 fríggjakvøldið, og eg vænti at síggja eina rúgvu av fólki til tann dystin. Og eg vænti eisini, at vit fáa ein góðan og undirhaldandi dyst. Eg tykki, at bæði liðini eru før fyri at spæla fínan, góðan undirhaldsfótbólt. So eg eri øgiliga spentur upp á henda dystin, sum kemur nú. Eg var til ein í gásadagin toppdyst í fyrsta umfarinum, KÍ 36. Ikki so øgiliga gott. Men eg trúgvi bara tað, at man er komin í gongd, og tann fyrsti spenningurin er sleptur, og ja, so hugsi eg, at sjálvsálitið er tað betri, hóast vit eru komin øgiliga stutt inn í kappingina enn. Men tippingin, eitt 1-tal. Eg fari móti meirilutan, dámar ikki meirilutan. Hann ræður, men hann hevur ikki altíð rætt, tað vita vit. So tann triði dysturin, sum vit taka upp her, hann er í Fløtugerði í Fuglafirði, og har er tað ÍF og KÍ, sum hittast. Áðrenn kappingin byrjaði, síðsti venjingardysturin, sum ÍF og KÍ spældu, var móti hvørjum øðrum í Fuglafirði. KÍ vinnur dystin 4-1. Ljóðar sum ein rímiliga greiður sigur til KÍ. Trúgvi ikki, at tað verður so greitt hesa ferð. Nú sá eg sjálvur ÍF móti HB sunnudagin, og burtursæð frá ta løtuna í fyrra hálvleiki, fyrsta hálvleiki, at teir ikki ordiliga tordu at bjóða av og ikki ordiliga vóru til staðar, so haldi eg faktiskt, at teir mentu seg munandi, tá vit komu út í seinna hálvleik. Sjálvfylgiliga eisini partvíst í, at HB-arnir fáa ein mann útvístan. Men tað mest gleðiliga við ÍF-liðnum, tað var tað, at teir skaptu eina rúgvu av góðum støðum, ella teir komu í nógvar góðar støður. Í fyrra hálvleiki, so høvdu teir tríggjar, um man siga, potentiellar støður, har teir kundu givið mál. Tað eina er eitt framúr langskot frá Ari Ellingsgaard, og eitt er aftan á ein bólt, aftan á fríspark í vinstru síðu, sum kemur inn fyri, verður longt víðari frá Jan Ellingsgaard, og har Jens er inni í 5 metrunum og fær ikki nóg nógv fótin á bóltin at koyra inn. Eg haldi, at hann burdi kanska havt fingið tann bóltin í málið, og hevði tveir møguleikar, vit sóu í 3-2. So er tað ein triðja málmøguleika, og tað er Stojanov, toppskjúttin hjá ÍF, sum faktiskt í eini nógv betri støðu enn tá ið hann skoraði heilt móti endan av dystinum, kundi havt minkað munin akkurát tá. Og í seinna hálvleiki, tá hava ÍF-arnir faktiskt fimm góðar støður, teir koma í. Men tíverri fyri ÍF, so skora teir ikki fyrr enn tann fimta støðan í seinna hálvleikin fyri, og tað er tá, tá er dysturin farin. Men sum eg sigi, tað positiva í tí er, at teir klára at skapa øgiliga góðar støður, og høvdu støðurnar í størri mun fallið til Stojanov, so kanska, Stojanov, so høvdu teir kanska kunnað minkað munin fyrr, og so hevði spenning blivið um úrslitið. Tað bleiv tað ikki. Tað bleiv ikki spenning um úrslitið, tí teir skora ikki fyrr enn heilt móti endanum. Men tað positiva og tað, sum ÍF skuldi taka við sær, at teir, tá ið teir tordu, tá skaptu teir øgiliga góðar støður. Klaksvíkingar, teir koma frá einum øðrum dysti við Stóra móti TB, har teir mugu bíða næstan 100 minuttir, áðrenn teir fáa sigursmálið. Samanumtikið, nú sá eg ein part av tí dystinum, soleiðis sum eg síggi dystin, so er tað uppiborið, at KÍ vinnur dystin, men tey einki forgjørt er í allíkavæl, um TB fekk tað eina stigið, tí teir stríddu seg jú manniliga ein stóran part av seinna hálvleiki, teir fáa eina dumma útvísing, óneyva, býtt at gera hana, men hon var eftir mínum tykki røtt. Og so spæla teir 10 mann, og allíkavæl so megna teir at javna við einum brotssparki frá Rógva Johansen, hansara næstan, ja, nummar tvey mál í ár. Og halda teir so stand líka til heilt móti endan, har teir gera eitt óalmindiliga tápuligt brotsspark, sum, ja, var óneyðugt, og tað til sjendi og síðst kostar teimum tað eina stigið. Nú ljóðar eitt stig ikki av so øgiliga nógvum, men at fáa tað stig ímóti føroyameistarunum, tað hevði verið jú heilt fantastiskt, og at hugsa um við 10 monnum, tey kunnu gjørt øgiliga nógv gott við sjálvsálitið. Men tað eydnaðist ikki, og samanumtikið KÍ vinnur dystin. Og so venda vit aftur til dystin her í Fuglafirði, og har er KÍ favorittur. Ikki so øgiliga greiðir kanska, men teir eru favorittar, og tí fer mítt tipp til Klaksvíkar. So koma vit aftur til ein, eftir mínum tykki, ógvuliga, ógvuliga spennandi dyst. Tað er EB Streymur og TB. Einki ivast í, at hesi bæði liðini fara ikki at blanda seg í topp fimm, sum vit nevna tey størri og sterkari liðini. Men tað, sum ræður um hjá teimum, tað er ikki at koma í vanda at flyta niður í næstbestu deildina. Og tað er tað, sovorðnir dystir snúgva seg allar, allarmest um. Man sigur at lat okkum taka teir niðastu fimm, ella botn fimm. Eg veit, eg var øgiliga keðilig at siga tað, men tað er soleiðis tað er, ella verður lagt út til at vera. Tá er tað ógvuliga umráðandi, at man fær stig ímóti teimum beinleiðis kappingarneytum, man hevur. Og har kunnu vit so siga, í hvussu so er í løtuni, til nakað annað er broytt, so er EB/Streymur og TB tvey av liðunum, sum skulu stríðast í niðara bólki. Og tá er tað umráðandi, at man fær nakað við sær aftur. EB/Streymur hevur jú fyrimun av heimavølli. So er spurningurin, hvussu er hugburðurin? Fara teir út og royna at søkja øll trý stigini, ella gera teir tað, sum teir eru í flestu førum góðir til, at halda nulli og hopa upp á onkra umstilling ella onkra deyðabóltsstøðu og so fara avstað við øllum tann vegin? Og koma TB-arar norður um og hugsa, at vit skulu hvussu hava tað eina stigið, bara fyri at koma líkasum upp á talvuna og sleppa hesum her nullinum, sum stendur har aftan fyri teirra navn. Ella fara teir inn heilhjartaðir, tað er her, vit skulu hava okkara fyrstu trý. Tað er spurningur verður um hugburð í hasum dystinum. Men mín niðurstøða er tann, bæði liðini fara at vera, altso, áðrenn dysturin er spældur, nøgd við tað eina stigið, trúgvi eg uppá, og tí verður tað ein javnleikur, sum eg tippi í tí dystinum. Og aftur í hesum førum, at minna eitt sindur um Víking og NSÍ, bara hvør sín enda, kann man siga. Altso, TB kann saktans vinna, og eingin kann fara at siga, at tað verður, at tað er eitt yvirraskandi, ella úrslit, ella javnleikur, ella EB/Streymur vinnur. Tí vit eru eitt sindur har, vit vita ikki ordiliga 100%, vit gita meira enn vit vita í løtuni, tí vit hava sæð øgiliga lítið til øll liðini í deildini, grundað á, altso, koronafjasið, sum hevur verið. Men tippingin, tað verður ein javnleikur, og tað er ikki øgiliga ofta, at tað er javnt í føroysku kappingini. Tað verður ikki higartil í hvussu so er. Síðsti dystur, vit koma til, er, og faktiskt einasti sunnudagsdystur, tað er faktiskt úti á Argjum, AB bjóðar stóra beiggja út til ein kaffimunn sunnudagin klokkan 3. Og her eru vit aftur í teirri støðu, at HB fer at vera favorittur móti ein av teimum, sum eru í, verða roknað til at vera í niðara parti av kappingini. HB-arnir eru komnir væl frá byrjan, og vit kunnu so kanska siga, ja, men teir hava kanska ikki møtt ordiliga teimum stóru kanónunum enn, men tá er umráðandi hesar dystirnar móti liðunum á niðaru hálvu, at mann fær fult, áðrenn teir stóru dreingirnir koma at bjóða av. Og eg trúgvi, at HB má metast sum ein rímiliga greiður favorittur úti á Argjum. Tí tað er tað sama skil við AB næstan hvørt ár, at tað verða altíð stórar útskiftingar, og teir fáa ikki teir heilt stóru profilarnar út har at hjálpa teimum, so teir skulu dúga øgiliga nógv upp á egið fólk, ungt fólk, óroynt fólk, og tað er sjálvfylgiliga øgiliga trupult. Men ein fyrimunur hjá AB at fara akkurát til henda dystin, tað er sjálvandi tann, í fyrsta dystinum møta teir jú Víkingi, sum er eitt av teimum stóru, og teir fáa kempa seg til tað eina stig. Tað kann gera nakað við teir. Ber tað til móti Víkingi, ja, men so kann tað eisini bera til móti HB, ja. Og tað er væl tann hugburðin, teir mugu hava. Men tá vit eru komnir bara her til í kappingini, so er tað aftur tað, og ongar venjingar, ella fáir venjingardystir eru spældir, og altso, tað ber so við sær, at mann sær einki, mann hevur bara eitt fornemmilsi, og mann kann gita, og mann kann hyggja eftir leikarahópum og øðrum, hvør er við, og hvør ikki er við, og alt hetta forskelliga. So at síggja til er tað AB eitt av liðunum, sum kann fáa tað ógvuliga trupult í kappingini í ár. Og í ár er tað nemliga soleiðis, tá vit tosa um niðurflyting. Fjør kann man siga, at tá sluppu feløgini í bestu deildini sniggaleys, serliga ÍF kanska, sum lá har við seks stigum. Tí at einki av teimum feløgunum, sum var í næstbestu deildini, vóru millum trý, altso av teimum, sum kundu flyta upp, vóru millum trý tey fremstu, og tí flutti eingin upp, og øll tey liðini í bestu deildini kundu bara, uff, tað var gott og alt hetta her. Men tað hendir ikki í ár, tí at har verður ein lógarbroyting, gangi út frá, hon er komin í gildi, at óansæð so fer eitt lið niður úr bestu deildini, og eitt lið kemur upp, og so er tað líka mikið um, lat okkum siga, B71 endar nummar seks í næstbestu deildini, so flyta teir upp. ella hvør tað verður, ella B68, Nólsoyar Vestur, ella FC Hoyvík, hvør tað er, líka mikið, ja. So tað er, tað kann ikki spæla upp á, at einki av liðunum flytur niður í bestu deildina. Og her er tað sum kom inn á, AB kann ikki dúva upp á tað, Skála kann heldur ikki, VB Streymur heldur ikki. Tey liðini sum eg rokni við kanska akkurát í løtuni, tá eg bara meti, og eg havi ikki nógv at hava tað í, tá haldi eg, at hesi trý mest sannlíkt koma at stríðast um tað eina plássið, og møguliga tvey, hvis bæði tvey av liðunum sum spæla næstbestu deildini, um sum ikki enda millum eitt og trý. So at tað kemur at vera óvanliga spennandi í, skal man siga, botnstríðnum, hvat tað ikki bleiv í fjør, rættiliga tíðliga í fjør. Tendensirnir vóru greiðir næstan aftan á seinna hálva fór í gongd, og longur út á kappingina tað leið, so haldi eg, at teir, serliga í Fuglafirði, teir signaðu seg og, tú veit, sendu jú sjálv í Erva eina fitta bøn og alt hetta her, og ein takk, tí at man fann av tí rættiliga skjótt, at tað fór ikki at vera nøkur niðurflyting. Altso, tað verður 100%, tað verður tað allarhelst eitt eljustríð í botninum, og tað verður tað eisini í toppinum, tí at í mun til undanfarin ár, tá hava vit snakkað nógv um hesar her pengarnar, sum summi av feløgunum fáa. Summi feløg fáa pengar, tí tey sleppa at luttaka í europeisku kappingunum, og klárar man at spæla seg víðari, so blívur tað jú knappliga nokk so nógvir pengar. Pluss tað, og aftur hjá teimum størru feløgunum, í flestu førum, so hava teir umboðan á landsliðnum, har teir fáa 30.000 pluss per dyst per spælara, teir hava við. So hvis onkur av feløgunum kanska hevur tríggjar, fýra spælarar við, og tað er ikki tey feløgini, sum liggja í niðaru helvt eftir metingunum, tað er altíð tey størru feløgini, sum hava landsliðsleikararnar, so at man kann siga, at kappingin verður eitt sindur, altso, í pengum ójøvn, og tey, sum eiga pengar, fáa fatur á teimum betri spælarunum. Tað er bara soleiðis, at eg má líka siga, at marknaðarkreftirnar fungera. So onkursvegna, tey feløgini, sum ikki hava so nógv at rotta við, tey hava tað sjálvfylgiliga truplari enn tey, sum hava landsliðsspælarar, og tey, sum hava møguleikan at sleppa út í Europa og fortjena sær pengarnar tann vegin. Men annars eri eg øgiliga spentur til hetta her triðja umfarið, tí í fyrsta umfari fingu vit 10 mál, tvey í miðal per dyst. Umfar nummar tvey, 20 mál. Og vita tit hvat, tað kundi verið skorað øgiliga nógv fleiri mál, vit sum sóu hava hugt eftir 3-2 til dømis mánakvøldið. Tað kundi verið nógv, nógv fleiri mál. Og dysturin í Fuglafirði eisini, sum eg sjálvur var vitni til, kundi eisini verið fleiri mál. So vit hava nakað at gleða okkum til. Og vit minnast, eg haldi, eg segði tað í einum øðrum vloggi, miðaltalið í føroysku kappingini í fjør var 3,22. Og eingin grund at halda seg aftur. Tað er fantastiskt at koma upp á fýra. Og eg tykki eisini potentielt í hesum dystinum, sum vit fara at síggja hetta vikuskiftið, at tað kunnu koma rímiliga nógv mál. Eg tykki tættari upp á 20 enn tey 10 í hesum triðja umfarinum. So, tað er eitt at gera, tað er at lata seg væl í, pent í og svartar skógvar, og so fara á vøllin. Tað byrjar jú fríggjakvøldið, vænti nógvir áskoðarar verða inni í Gøtu, GNSÍ, og so leygardagin eru fleiri dystir har eisini. Tú má hyggja eftir týspunkt runt umkring, og eingin dystur liggur akkurát líka á sama týspunkt, so man hevur møguleika, um avstandin ikki er for stórur, at flyta seg. Og so er tann eini dysturin sunnudag, og tað er tann í viku, har AB tekur ímóti HB. Takk fyri hesa ferð, síggjast aftur, allarhelst týskvøldið, har vit prøva at vita, hvussu langt vit eru komnir við hesum her. Tí sum eg havi nevnt fyrr, hetta er ein roynd, vit arbeiða fram móti ymisk konsept, vit hava prøvað og gjørt. Hetta er so tað eina av tí, og so fara vit at taka saman um, saman við onkrum øðrum, sum vit hava líka sum biðið líka sum havt eitt eyga eftir okkum og vita um, hvat er, vit kunnu gera betri. Síggjast næstu viku. Takk fyri.